Kouma mo'nn fer lisou, papay, pwason sale kwi an vaper ansam, chek teknik la. Nou pou al fer lisou, pwason sale ek papay. Rapel mo ti kwi ourit ar sa papay la, sa la mo ti al met pwason sale, lisou, masala, ek so pwason sale ladan, nou pou kwi li. Ayla, mo pwason sale pe bien bwi. Nou zet delo la, nou al rebwi li. Tienn pwason sale. Get li bien, mo zet mo delo. Tou delo mo ramase sa, hein. Mo rebwi mo pwason sale. Get li la, li pe vini bien bwi pou la deziem fwa, trwaziem fwa zot fer li. Fer nou fer sa pou nou tir exse disel ladan. Bann kamarad ki ena tansion, tansion kapav pa pou mont vit. Ayla, tengn zot gaz, tir li, rebwi li ankor enn kou. Ayla, mo met mo delo ankor enn trwaziem kou. Mo les li bwi, apre mo retir li. Anmemtan, zot fini koup zot papay an morso, koumsa, kram kram, enn papay enn kar mir, ha. Ok? E nou pou kwi sa ansam la. Aster zot frir zot pwason sale. 1 minit, zot fer li 1 minit dan sa kote la, 1 minit dan lot kote. Servi mwayin fe ler zot frir, pou ki li pa brile. Konpran la? Vwala. Nou bizin frir li, li gagn sa kram kram la, la. Get li la, mo'nn fini frir li, mo'nn fini devir li. Pa fer enn manier zot bril li, hein. E la zot kas kas li koumsa zot frir. Fer enn fason ki andan la osi frir bien, bien kram kram. Donk vwala, sa ki inportan. Pa ogmant zot gaz, sinon li pou brile. Vir li bien. Revir li, kas li bien bout bout. Get li bien, mo'nn bien frir li, mo'nn bien kas kas li, mo'nn frir li. Partou li preske kram kram. Aster nou tir li, get li la, mo'nn fini tir tou. La, zot pa lav zot karay, ladan nou pou fer nou zepis. Pena delwil la, hein, pa delwil pwason sale la mem, ki pou kwi ansam la. Premie step, sinp, zot met enn tipe tilani. De kwiyer koumsa, les li bien rousi. Servi de kwiyer masala, les li griye ansam. Mo pe servi masala for, mwa. Kifer mo pe servi masala for, parski sa papay la dou, ek pou ena sale, pou ena for melanze, li pou enn bon melanz. Sa mo servi de a trwa kwiyer for. Les li bien griye. Toultan zot griye masala dan ti dife koumsa. Lerla zot met zot delo, trwa bol delo. Lerla finn met mo delo. Bwi bien, bien, les li bien bwi. La, ler mo kari pe kwi 1 minit, zot pran sa pwason sale la, zot kraze, zot fer li vinn lapousier. Sa, li pou rant dan masala, gagn pli bon ankor. La, li pou vinn lapousier, parski nou fini frir li. Me bon, hein. Kraze bann zenn. Gete, li fini kraze sa. Ler zot fini frir li. Zot trouve kouma li vini? Gete enn kou, gete la. Sa kari la, nou pa met delwil ladan. Li bien bwi. Met zot lapousier pwason sale aster. Kifer nou fer sa step la? Pou sa gou pwason sale la rant dan zepis la. Eski nou bizin met disel? Bon, la, li pou vinn enn kestion tre inportan. Zot pou bizin gout zot lasos. Si zot lasos bon, pa neseser met disel. Korek? Ki zot mete aster ladan? Zot met zot lisou, swa zot met zot papay. Donk, papay la enn tipe dir, lisou la se fey, li kwi vit. Alor, nou pou met papay la avan. Les papay la fini kwi avan. Kouver zot gaz. Kouver zot karay. Apre 8 a 10 minit de kwison, tcheke si zot papay inn fini kwi. Ki si demi kwi, si pa fer nanye. Li pe kapav koupe. Ayla, pe kapav koupe, savedir korek. Papay la korek. Lerla nou met nou lisou. Met zot lisou. Get bien, mo les mo lisou koumsa lao la. Anba kari la pe kwi, ek sa vaper la, lisou la pou fini kwi li. Wi. Get bien, apre 1 minit, lisou la pe koule dousman, dousman. Referme. Apre 3 minit, get la, li'nn koule ankor, get la, aster zot pe trouv masala la pe manze. Rekouver ankor parey. Les li kwi. Mem pa touse ditou. Get la, apre 5 minit de kwison aster, get la, zot trouve mo lisou inn bese. Ek la, li'nn fini kwi la. Wi. La, zot nek ena pou vir li. La, zot nek ena pou vir li. La, zot lisou, li pa pou overcook, zot kwi li dan sa fason la. Li pou exak kwi. Savedir li'nn kwi ar vaper kari la. La, zot melanz li ansam. Mo delo dan mo masala tou inn sek. Samem nou apel sa kari lisou masala sek. Ek la, li rant avek lisou la, zot pou santi li bien kram-kram, bien molan dan zot labous. E zot les zot kari repoze, e zot kari inn bien fet. Nou al gout li. Zot gout kari la, li bizin bon. Parski mo'nn kwi li dan enn fason ki lavaper kari la inn rant dan lisou la. Ek lisou la, zot kwi ar vaper, li gagn dou pou manze. Li pa pou overcook. Zot nek ena pou met li lao, pa tous li ditou. Si zot ti pou melanz li, zot ti pou kwi li, li ti pou overcook. La, to gagn legou pwason sale ki rant ladan. E to fini, kouma sa, anba la fini sek. Ler to melanze, to trouve papay la, so gou tou rant ansam. Then, se sa kari la kot twa, papay, se enn frwi bio, e zot kapav servi li toulezour dan zot lakwizinn. Apre, kifer mo'nn met tilani ladan, tilani bon pou konstipasion, tir bann gaz, avek, zot trouve ki nou'nn kwi sa kari la san delwil, a lexepte ki nou pwason sale ki'nn finn frir. Mo espere to'nn aprann kiksoz ar mwa, to'nn aprann kwi, keep like nou, keep follow nou, ek sa meni la, li rant pa fasil dan dipin manze al travay, sey li, to fer mwa kone. Mo trouv twa dan mo lot video, bye bye e ciao.